Hani bazen gitmek zorunda kalırız. Ne kadar kalmak istesek de bazen gitmek zorunda olduğumuzu biliriz. Ve ne kadar gitmek zorunda olsak da hep kalmaktan yanadır sol yanımız. Arkamıza ne kadar bakarsak bakalım sonuç aynıdır o. Arkamızda bıraktığımız yıkık dökük koca bir harabe. Ve o yıkık dökük pencerelerin arkasından yıkık dökük bakışlar kalır. Dedim ya güzel kız, bazen gitmek gerekir arkana bile bakmadan. Çünkü arkana bakarsan gidemeyeceğini bilirsin. Beklersin, gitme deyişini duymak istersin sadece. Ve o an bir çökük daha oluşur yüreğinde. Ve sebepsiz bir kalp ağrısı yahut yürek sızısı. Bazen sorarım kendime, gitmek midir, kalmak mıdır en acısı diye. Ama ben kalmayı seçerdim hep. Çünkü hüznü sepetime toplayıp beklerdim gelmeni. Umut ederdim ya da gelmeyeceğini bile bile kendime avuturdum. Hani giden bir şekilde yolunu buluyor, planını çoktan çizmiş oluyor. Yani gitmek kolay da kalan ne yapacak hiç düşündün mü? Hayallerini, umutlarını, öfkelerini ve de hüznünü. Yahut mısralarını nereye sığdıracak? Hangi kalem yazacak yüreğinden süzülen cümlelerini? Hangi su söndürecek yüreğindeki ateşi? Söylesene. Yok, söyleyemezsin. Çünkü sen kolayı seçtin. Evet, bunca acıları bana bırakıp bir suçlu, bu aşkı hançerleyen bir mahkummuş gibi kaçtın. Kaçmanın çare olmayacağını bir gün sen de anlayacaksın. Anlayacaksın anlamasına da beni bıraktığın gibi bulamayacaksın. Ben senden kalanlarıyla yeni bir hayat kurmak peşinde olacağım. Nerede mi? Uzaklarda değil, tam da beni bıraktığın yerde. Çünkü bilirim ki hayat yaşamaya değer ve aşk hepimiz için bulunmaz bir nimet. Aşk hepimiz için bulunmaz bir nimet.